ADC haphango achukmani yagulo pha salo Birchandra Kulsi amchaini Debipur ADC Village Committee Hall nogo khlaijakha Tipra Motha Santi Bazar Divisional Committee ni kaisa koksa panda. Chwngbo chini Tripura hani thwi bui bai khe achai phainai rok, bo hani bagra rok, tini oro achuk tongnai joto, oro achuk tongnai. Bo pano tini oro thahang le abo abo bai chwng bakha nai hinmani kok se abo se. Abo ya je chwng seat mai ha, kursi mai ha, ba chwng tor mai ha, pod mai ha, abo bai bakha man kok ya. Hingke phai takhuk borok kok bwthai khe tma, kok bwthai khe abo je chini ha bagra wngnai ha, chini Tipra Motha no songsanai ha, chini bui bai ha mungno twiye tini o bo chini Tiprasa bo 19 dopha no thaha khenai ha, abo khe spo himole chini ha bagra. Abo khe chwng khe bubagra hin khnao. Bubagra hin khnao joto sinio. Abo muphang puya joto sio, bong no chwng hambai rwnai nango. Bono chwng bini bui bai bini ha mungno chwng nainai nango. Abo se joto sio, asa kok bong bo sai o, arphano puila khe ang thanks rio, khakchangma bai hambai yaphaio. Joto ni tangmo phai bai. Chini bo specially sikla, sikli, chini jointhok. Borok bo ese tini o chwng bo chini success, keha chini bo chwng tini o paimung, success khe tma kok rw paimung, chwng paimung, tini oro abo bwthaino chwng mai lai jago. Ang puila swkango sisa kok thaya sanai, ang le nok siyang se tongo, joto bo siya tongnai, ang nok sini bai khukya, mela tela thangya, abo dino thangya wngmani karon, abo bo ang asa si siya, kintu tini khe ang siha, thangnai 1 mas phangtho, 1.5 mas phangtho chwng hing khlai ha, bsing rok thang ha, nuk ha, abo dima bui no nuk phaima bo ya, abo bui no no chwng. Tau masa ya manu ya mo twi hokrwi mano, abo dima rok no chwng bwskango abo dima ham panda, abo dima ni hamkrai ni bai chwng samung tangma, chini ro respected. Koksa pandao manjakha Tipra Motha Santi Bazar Divisional Committee ni achukphang Horendra Reang, Block Observer Porimol Reang akusong. Koksa pandao mask thubya lukurokno mask thubriwi rwkha Tipra Motha Santi Bazar Divisional Committee ni achukphang Horendra Reang. Santi Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Aboni loge rok phai ya tini bo mo nang kok se bolong rok khe mo aboni kok se sa siya. Abo san thangkhe kok lo nong thanai. Bo sido chwng. Bureau Report, Chini Khorang. Tino beke twi samai nai. Mo chini bubagra ni ideology no beke chwng joto bro. Thangkhe kok lo mano phaio. Bisi kok la le chwng. Tre matro.